Dobra, musimy zrobić film, który wyraźnie pokaże, że problem globalnego ocieplenia trzeba nagłośnić. W takim razie zróbmy film o ptakach, które atakują ludzi. Birdemic. Shock and Terror. To film, który pierwotnie miał poruszać tematy globalnego ocieplenia. A finalnie ten temat jest poruszany tylko i wyłącznie w jednej scenie, gdzie gościu mówi: kurde, ale gorąco, a drugi ziomek odpowiada na to: kurde, to pewnie przez globalne ocieplenie. Cała reszta filmu to ptaki, które latają na green screenie i ludzie, którzy machają wieszakami, żeby się przed nimi bronić. Jakość tego filmu jest tak zła, że nie wiesz, czy gościu kręcił to mikrofalówką, czy doczepianą kamerą do PSP. A czy ty oglądałeś Birdemic Shock and Terror? Daj znać w komentarzu, a jeśli nie, to zapisz ten film na później.